Ya, kembali lagi ke tutorial gitar. Kali ini gue akan tutorial Fade to Black dari Metallica ya, menggunakan tuning dasar E. So, langsung saja yang kalian pick yaitu senar nomor 4 fret 3, senar nomor 4 fret 4 juga ini, dan senar nomor 5 fret 2. Seperti ini, senar nomor 4 fret 4 dan senar nomor 5 fret 2. Lalu kalian ke senar nomor 3 0 atau diloskan, dan kembali ke senar nomor 4. Saya ulangi, 5 fret 2, 4 fret 4, 3 loskan, dan kembali ke senar nomor 4. Setelah itu senar nomor 5 lagi, dan senar nomor 4 lagi. Lalu senar nomor 5 kalian pakai ini, jari manis kalian pick fret 5. Seperti ini, dan kalian ke senar nomor 4 lagi, setelah itu kalian ke masih di senar nomor 5, tapi kali ini kalian loskan, dan kalian pick juga setelah itu, dan kalian pick senar nomor 4 dan senar nomor 3. Setelah itu ke nomor 5 lagi, 5 4, dan yang 5 fret 5. Setelah itu kembali ke yang fret 2. Jadi itu, setelah itu kalian speak senar nomor 5 fret 4, dan ini senar nomor 3 dan 4 fret 2. Seperti ini, kalian kayak kunci tegak gini, kalian pakai dua sini biar lebih mudah. Pick senar nomor 5, 4, 3, 4. Dia akan seperti ini. Dan saya ulang dari awal dengan tempo yang lambat. Setelah itu 5 lagi, 5 4 5 4, yang 5 kalian loskan seperti ini, dan kembali ke awal tadi lagi. Seperti itu tutorialnya, semoga bisa bermanfaat.